Assalamualaikum, teruntuk channel Bangsa Channel, saya mau klarifikasi di adegan syuting kali ini. Gua Noyor Marco dan atas nama besar Aris Suhaidi Putra bin Agus Suhaidi. Saya minta maaf sebesar-besarnya. Cucunya Bapak Mohana. Iya. Karena salah akan menoyor Bang Marco ya. Oke, thank you. Oke. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Pokoknya lewat kontrakan gue lengkas ya. Enak nih Roman ya. Enak bener Roman ini. Biskuit gua, Bang. Biskuit lu, biskuit gua kebok lu, gua matiin. Ini enggak lu. Nyedit enggak? Nyedit kalau lu. Gua radain juga mah. Duit ini. Jangan, Bang. Doku. Main gua jajan. Apaan? Gua kebok nih. Ngajar bener lu. Ya Allah, jadi jolomin Bang Marco ya Allah, buat dia mandul. Woi, anjir bocor. Tolong tenang ya. Tolong tenang dulu, tolong ya. Tolong tenang, mendung nih. Nih. Lu pas dari sini aja, ini bukan gue itu gitu. Siapa bilang mau punya taruh, lu ya makan. Oh berarti yang kemarin mana? Gimana? Cepetan. Tahu lu lagi. Cepetan. Lagi. Cepetan. Iya. Oke, boleh dong, bro. Siapa blon? Ini kopi gua. Sini. Bisa. Macam lu. Mendingan beliin jajanan sono, jajanan favorit gua. Cepetan. Iya Bang Acing, tapi duitnya mana? Ya pakai duit dulu lah. Cepetan kalau disuruh. Cepetan sono. Buru-buru. Buru. Iya Bang Acing, Bang Paing. Buruan kalau disuruh. Ama. Dila. Terus kiprol. And action. Lu lihat lagi, terus kiprol, lu lihat lagi, lihat Mari, lu kaget Mari nggak ada. Yeah. Kalau Marco ya, ya Mari. Mari ntar deket dia ya. Oh, di belakang dia gitu. Iya, belakang dia. Kiprol, mundur lagi, terakhir. Mundur aja, Marni. Oke, good. Mari dari sini aja nggak apa. Bro, gua bocor, Bro. Nah, di sini nggak bocor kan? Oke. Ya. Kiprol, lihat Mari kok nggak ada, lu kaget aneh. And action. Mari. Mama aku kemana aja sih? Kok setiap kali mau janjian nggak pernah datang? Bu Marco, anu, Marni, itu. Kenapa? Mama aku nggak mau ketemu Marni lagi ya? Cut. Pas ini, pas mamaku malu. Mamaku malu, Marni, malu. Terus dari sini aja, Pri, dari sini. Tenang aja. Lu mau malu-malu lu. Gue gitu ya. Bagus ya? Kiprol and action. Dari mana? Mama lo itu ya? Oh, dari awal. And action. Mama kok? Mari. Kenapa sih setiap janjian nggak pernah datang? Anu Mari. Apa? Itu Bang Marco. Apa? Ini lihat sini. Ayo. Lanus lo. Emang begitu dia mah nih. Komitmen, cemen, culun. Ampun. Terus nggak jadi jalan nih? Nggak bisa Marni. Bang Marco disuruh ke warung sama kakak Nacing, sama kakak Paing, beli makanan. Kenapa udah jadi cemen kayak gini sih Bang Marco? Udah, mendingan Marni sama Bang Japri aja sekarang. Bang Japri lebih ngaco daripada dia. Yaudah, Marni sama Bang Japri aja yuk. Gak usah temenin si Bang Marco lagi nih. Cemen, kew. Ayo Bang. Aduh, Atit. Japri burut. Cut. Jadi orang tuh. Makanya jadi orang tua kudu pinter Marco. Apa-apa kudu gua yang mikir. Nah, lu balikin. Tiap masalah gua yang mikir. Iya. Lu gak punya solusi Marco. Jangan mau. Cuman yang sering Ini dia ucapin ya. Kita balik ke kita ya. Mandang atuh, mandang. Mandang atuh. Iya. Emang sih. Bahasanya kita ucapin sekarang ya. Iya. Keren nih baru nih. Seru ini. Baik under satu stok dibanding over satu stok lu detailnya. Udah, ini kan agak woi. Marco datang dari Ibu siapa ya? Cek Marni. Woi, Marni berdiri ya. Sebelah Japri ya. Kan tuh kudu pinter mikir, apa-apa kudu gua yang mikir. Sampai jajan aja lu salah beli. Kalau ada masalah gua mulai gitu kan. Iya. Jangan semau-maunya aja lu. Kalau ada masalah gua mulai mikir. Iya bahasa dia ya. Oh iya bahasa dia. Bohong lu. Kalau setiap ada masalah gua yang mikir. Apa-apa gua yang mikir. Lama benar. Kalau datang ke sini omelin aja, Cing. Iyalah, pasti itu mah. Kita injek tonjokin sekalian. Tadi gua ketemu sama si Marco. Terus dia masa nggak tepatin janjinya sama si Marni? Gua hajar aja tuh si Culun. Bagus. Tahu. Sekarang kenapa sih Bang Marco jadi nggak jelas gitu? Bang Marco sekarang udah cemen. Kita ganti aja nama si Culun. Iya, Culun ya. Tuh, datang dia. Bang Acing, ini makanan pesanannya. Ah, apaan ini? Ini mah bukan pesanan gua. Pesanan gua tuh Ciki. Makanya Marco jadi orang tuh kudu pinter. Apa-apa tuh kudu mikir. Setiap masalah tuh masa kudu gua yang mikir. Harusnya lu yang mikir. Makanan aja kan pakai salah beli lu. Culun. Tadi lu ngambil duit gua lu. Mana duit gua yang tadi lu ambil? Balikin. Hah? Jadi Bang Marco ngambil uangnya Bang Japri. Ih, udah jelek, belagu lagi. Itu udah ambil, Bri. Diambil duit gua. Culun, lu menjadi apa? Ah! Hati itu gua. Lucu. Udah Pak langsung. Culun. Lu juga tadi ngambil duit gua lu ya. Balikin sekarang. Hah? Bang Marco ngambil duitnya Bang Japri. Ih, udah jelek, belagu lagi. Itu udah ambil, Bri. Diambil. Wah, macam di sini. Hah? Kalau begini nggak bisa dibiarin. Kita hajar aja. Aduh. Mau jadi apa? Mau jadi apa lu? Iya. Ayo kita tinggalin. Oh. Biarin temenin sama kayak kucing. Begot. Aduh, ampun bang. Bang, ampun bang. Ampun bang, ampun. Tunggu. Si Pai. Jangan. Gua ada kamera sakit banget. Gua lagi diem, aduh. Ya lah si Paing. Gua di sini loh. Ing. Kok coba di pala lu? Bukan kita hajarin sih, kita hajar. Iya, hajarin. Cut. Iya, makanya. Tarik ke tengah sini. Oh, leceh. Aduh bang, ampun bang, aduh, ampun bang, ampun bang, bang, ampun bang. Udah yuk. Aduh. Aduh ya Allah. Ya Allah, kenapa jadi begini nih? Ya Allah, tolong lemahkan yang pada mukulin saya tadi. Kekuatan si Paing, si Nacing sama si Japri. Aduh, ya Allah. Saya mohon ya Allah. Cut. Bang Marco. Dan udah dibayarin deh. Kemarin udah. Bawah dong. Itu kipas anginnya nyala. Ntar gue nyalain. Yang gede aja kalian, yang gede yang mana? Ntar gue bantu nyari ya. Ah, ini gue bantu nyari. Ya Allah. Kenapa jadi begini nih? Ya Allah, saya dijolimin ya Allah, penjelimo. Ya Allah, tolong kembalikan kekuatan saya ya Allah. Tolong ya Allah, saya mohon ya Allah. Saya dianiaya ya Allah. Saya dianiaya ya Allah, masih Paing, masih Japri, masih Nacing. Aduh, APK tengik ya Allah. Ya Allah. Murah. Kiprok. Ya Allah. Tangannya Andi angkat. Iya gitu. Ya Allah. Saya mohon ya Allah. Lagi. Kiprol. Yang lain tolong tenang dulu ya, Kiprol ya. Masa masih basah. Zoom in dikit. Ah, lagi deal. Oke, good. Tahan dulu ya. Yop. Tahan dulu. Paden lu yang direct. Iya, Kiprol. Kiprol and action. Ya Allah. Saya mohon ya Allah, kembalikan kekuatan saya ya Allah. Ya Allah. Abang. Ya Allah. Bikin mereka bertiga impoten ya Allah. Doa parah bener. Wah, Marco emang orang culun nih. Woi, Papi. Brengsek semua. Nah, itu. Ini Marco. Brengsek semua lu. Udah pada menjolimi gua lu. Hah? Iya, cemen. Gua. Brengsek lu, semua bertiga lu. Brengsek! Lu ngubungin gua lu. Hah? Bang. Tadi bukan gua, Bang nih. Gua disuruh si Nacing dibilang kira ke dia nih, si Bewok. Itu gua, Ing. Bang, tadi masih cuma hilap. Hilap. Wah, jelenik lu. Bang Marco, lu emang udah berani lu sama kita bertiga? Rebut. Gua kebok juga lu. Sekarang keberanian kewibawaan gua udah kembali. Udah lewat aja dulu tuh. Lewat dulu, Bang. Lewat dulu, Bang. Nah, nanti Bang dari belakang dikit ya. Biar yang terakhir ya, tahan dulu. Ada audio masih. Yuk, Pak Denny. Kiprol ya. Action. Sekarang keberanian dan kewibawaan gua udah kembali. Lu sekarang bertiga yang gua gebukin lu. Cut.